سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring baliau keren syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring baliau keren berselawat salam ojok Nabi kula tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu sampun pelungguh tiang bicara berembe care pelungguh tiang niki adeq saq kenal diri, berembe care pelungguh tiang niki adeq saq taoq diri. Berdasarkan basen ulama tasawuf, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sai-sai saq sampun taoq diri, sai-sai saq sampun kenal diri, pasti ie kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari ie kembe buh perlu penting kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq nikilah tugas utame, kewajiban saq pertame pelungguh tiang niki saq teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq taoq, adeq saq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh tiang niki. Seuah pelungguh tiang kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui kenal diri atau taoq diri, barulah pelungguh tiang niki sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sampun pelungguh tiang kenal nike. Eleq malem Selase saq julu sampun tebicara bahwa sebagian langan pelungguh tiang niki kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah harus melalui kenal diri. Atau salah sopoq jalan ie taoq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah harus melalui taoq diri. Berembe care ie taoq diri? Tetaoq diri saq ndeq naraq daye upaye, tetaoq diri saq ndeq naraq daye kekuatan. Sebenar selapuq pelungguh tiang niki hakikat adalah mati. Ielah sebenar-benar diri pelungguh tiang niki. Nah, jari demen tuah taoq diri saq mati, maka taoqlah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari idepan pelungguh tiang niki. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari idepan pelungguh tiang niki, ie buq pelungguh tiang niki idep. Sebener-bener pelungguh tiang niki adalah bodoh, ndeq naraq penaoq, ndeq taoq meno, ndeq taoq mene. Nah, ie kembe buq naraq penaoq, maka kenal telah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican pelungguh tiang niki penaoq. Selapuq penaoq-penaoq niki saq jari ican pelungguh tiang penaoq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq sejatin sebenar-benar diri pelungguh tiang niki adalah bodoh, ndeq naraq penaoq penelen temaraq nike. Nah, kemudian selanjut sebenar-benar pelungguh tiang niki adalah ndeq tao bekemeleq, ndeq tao berkehendak ate atau angen pelungguh tiang niki. Nah, niki sebenar-benar diri pelungguh tiang niki. Ndeq naraq kemeleq, ndeq naraq kehendak eleq angen pelungguh tiang niki. Nah, jari tatkala araq kemeleq eleq angen pelungguh tiang niki, maka kenal telah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ican pelungguh tiang niki kemeleq saq araq eleq angen niki. Kemudian sebenar-benar diri pelungguh tiang niki adalah ndeq naraq kemampuan, ndeq naraq kekuatan. Nah, jari setiap melangkah, setiap melengkaq, setiap melampaq, setiap bedemakan napi pun ie bedemak, setiap berembuk sugul tame napas, setiap dengan kejep, ingetlah pelungguh tiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ican pelungguh tiang kekuatan, saq ican pelungguh tiang kemampuan, ie toq tao belengkaq, tao melangkah, tao bedemakan, tao berembuk, tao mengkejep. Selapuq nike adalah pelungguh tiang tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq niki pun bau isiq tiang rasai, isiq tiang sadari. Napi bile pelungguh tiang niki tetu-tetu merase dalem kalimah la haula wala quwwata. Tetu-tetu pelungguh tiang niki merase ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan, barulah pelungguh tiang niki bau isiq tiang sadari, isiq tiang rasai bahwa segale saq terjadi eleq diriq niki adalah semate-mate perbeng Allah Ta'ala, semate-mate periak Allah Subhanahu wa Ta'ala, semate-mate anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh tiang niki. Kemudian sebenar-benar diri pelungguh tiang niki sebenar selapuq pade kedok. Ndeq tao dedengah. Nah, demen tao diri pelungguh tiang saq sebenar-benar niki ndeq naraq pendengah, maka sadarlah pelungguh tiang niki bahwa saq ican pelungguh tiang niki tao dedengah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tatkale pelungguh tiang nyerioqan, saq ican pelungguh tiang tao nyerioqan ndeq naraq lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tatkale pelungguh tiang ngeraos, bahwa ndeq naraq lain saq ican pelungguh tiang niki tao ngeraos, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah salah sopoq langan pelungguh tiang niki untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care atit tetu-tetu kenal diriq saq ndeq naraq daye, ndeq naraq upaye, bu segale macem daye, segale macem upaye saq araq eleq diriq niki, niki adalah anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq pelungguh tiang niki. Nah, ie bu kelanjutan eleq syair nasehat niki, sai juaq kenal diri, kenal Allah wajib pasti. Selalu rasai dait sadari pertolongan Allah eleq diri. Nah, nikilah makne saq terkandung eleq syair nasehat niki. Jari, tatkale pelungguh tiang niki tetu-tetu kenal diriq saq ndeq naraq daye upaye, ndeq naraq daye kekuatan, maka wajib pasti pelungguh tiang niki yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ican pelungguh tiang niki daye upaye, saq jari ican pelungguh tiang niki daye kekuatan, sehingge selalu pelungguh tiang niki yaq sadari, yaq rasai pertolongan Allah, anugerah Allah, bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq diri pelungguh tiang niki. Nah, nikilah saq pelungguh tiang yaq tengiring beriuk-riuk letih leq majelis An-Nur niki. Saq pertame entan tiaq beriuk-riuk letih, berembe entan leq dalem saq nepipun saq yaq tebace leq majelis An-Nur niki, baik niki surat Al-Fatihah, baik niki ayat-ayat Al-Qur'an saq lainan, baik niki istighfar, zikrullah maupun selawat Nabi, tengiring beriuk-riuk letih, tengiring beriuk-riuk kerajahan, atin saq sejalan ucapan, angen, dait pikiran pelungguh tetiang niki, atin saq rembak. Ucapan pelungguh tetiang sebut kalimah la ilaha illallah, atin milu angen dait pikiran pelungguh tetiang niki atin berembak-rembak, atin beriuk-riuk sebut kalimah la ilaha illallah. Maraq nike masih bacaan-bacaan saq lainan saq pelungguh tetiang amalan leq majelis An-Nur niki. Tengiring beriuk-riuk pesopoq angen, ucapan kance pikiran, adeq ndaq ngelamang pikiran, adeq ndaq rase lain angen. Napi saq bace ngisi ucapan niki adeq dalem bae leq julu. Adeq beriuk-riuk entan sebut nande niaq bace istighfar, ande niaq amalan selawat Nabi, adeq beriuk angen, ucapan dait pikiran pelungguh tetiang niki saq ucapan. Sengaq saq tepandang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ate pelungguh tetiang niki. Bu adeq milu bae ate pelungguh tetiang niki, sebut atau bace atau amalan napi saq amalan isiq lisan atau isiq ucapan pelungguh tetiang niki. Nah, lamun maraq nike entan tiang ngiring beriuk-riuk letih, insyaallah pelungguh tetiang niki pasti tiang tekican kenikmatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq leq samping tesaq beriukan, ie angen, ie ucapan, ie pikiran, kemudian hadir leq dalem penyedu pelungguh tetiang niki, tetu-tetu tenyedu bahwa pelungguh tetiang niki tetulung bendu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun tetao sebut napi saq pelungguh tetiang niki sebut, baik saq sebut isiq ucapan, baik saq sebut isiq pikiran, baik saq sebut isiq angen. Tetu-tetu nyedu yakin, nyedu percaye bahwa pelungguh tetiang niki tetulung isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bun bau isiq sebut selapuq nike, maka pasti pelungguh tetiang niki yaq tekican nikmat leq dalem saq beramal. Napi pun saq pelungguh tetiang niki amalan. Kadang buq tejelap bosan, jelap pendaq, leq dalem saq beramal nike, ndeq tapaq merase tetulung bendu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merase temesaq tegaweq. Napi pun lamun temerase mesaq tegaweq, tejelap pendaq. Laguq lamun temerase tetulung jaq jeneng tebergairah, bersemangat kelebet idap tebegawean. Lamun temerase tetulung, bu ie tetu jati pun bau isiq tegaweq napi saq pelungguh tetiang amalan leq majelis An-Nur niki adalah pelungguh tetiang tetulung bendu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq misal mangkin tiang yaq ngome, buq tetulung isiq pelungguh sami niki ngome, pasti ke tiang saq tetulung niki cemoh kelebet seneng idap saq tetulung isiq pelungguh sami saq ngome. Nah, maraq nike masih leq dalem saq amalan istighfar, dalem saq amalan zikrullah, dalem saq amalan selawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh tetiang tetulung bendu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie bun bau isiq amalan nike. Nah, lamun tuaq sadar daq tetulung bendu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti pelungguh tetiang niki yaq seneng, yaq tecemoh, yaq tekelebet, yaq tenikmat. Leq dalem saq amalan napi pun saq pelungguh tetiang amalan nike. Karena pelungguh tetiang niki sanget isiq yakin bahwa pelungguh tetiang niki tetulung isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tatkala pelungguh tetiang niki tetu-tetu nyadu bahwa bun bau isiq amalan istighfar, bun bau isiq amalan zikir, bun bau isiq amalan selawat Nabi niki. Sebab pelungguh tetiang tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah silaq temikir terus daleman lain sekediq. Apakah pantes, apakah wajar pelungguh tetiang saq tetulung niki, yaq endeng upaq ojok saq betulung? Kan saq tulung pelungguh tetiang niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu segerah yaq endeng upaq ojok saq tulung pelungguh tetiang niki. Maraq misal tiang ngume, tetulung telah ngume siq pelungguh sami. Bu segerah tiang yaq endeng upaq eleq pelungguh sami saq betulung ngume eleq tiang. Maraq nike. Nah, jari ndeq wajar. Nah, baruq lah lahir saq teparan aran ikhlas. Semate-mate karena Allah pelungguh tetiang niki begawean, ndeq tapaq harepan upaq, walaupun ndeq tapaq tesiliq yaq harepan upaq nike, laguq lile pelungguh tetiang niki. Sengaq saq hadir Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem penyeduq pelungguh tetiang niki, eleq dalem keyakinan pelungguh tetiang niki bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh tetiang bu tetao gaweq, napi pun saq pelungguh tetiang amalan eleq Majelis An-Nur niki, niki adalah ye lebih tinggi langan pahala. Niki adalah ye lebih tinggi langan surge. Sengaq ye hadir langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok keyakinan, ojok penyeduq pelungguh tetiang niki. Tetu-tetu tenyedu yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh tetiang niki, bu tetao amalan napi pun saq pelungguh tetiang amalan eleq Majelis An-Nur niki. Nah, niki lah ye lebih tinggi makom tingkatan niki langan pahala, ye lebih tinggi tingkatan niki langan surge. Sengaq surge nike adalah makhluk ye teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu Allah saq hadir eleq dalem penyeduq pelungguh tetiang, eleq dalem keyakinan pelungguh tetiang, ye saq jari ciptaan surge nike. Nah, bu maraq niki entan tiang ngiring periuk-periuk amalan napi saq pelungguh tetiang amalan eleq Majelis An-Nur niki. Bu tengiring berajah tenang eleq dalem saq ngamalan, nggih. Sampunan bae yaq gupuh-gupuh, adeq tetu-tetu menyadari, merasai, menikmati pertolongan Allah. Ye isiq tetao amalan napi saq pelungguh tetiang amalan nike. Kemudian saq kedue nike adin sejalan, adin beriuk angen, ucapan kance pikiran niki. Adin te amalan la ilaha illallah, adin beriuk angen te la ilaha illallah, pikiran te la ilaha illallah, ucapan adin la ilaha illallah. Nah, ye entan tiang ngiring beriuk-riuk latih eleq Majelis An-Nur niki. Sekedar niki muzakarah eleq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.